Tub Nuj Keeb tham tau hluas nkauj zaj kuj yog ib zaj dab neeg uas muaj lub ntsiab lus hais tau tu tu siab thiab ho txaus txaus ntshai tas zog thiab. Zoo siab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv kuj muaj ib zaj me dab neeg ntawm no yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke, ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Thiab kuv kuj vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav pub lub sab ntuj ntev los mloog kuv piav zaj ntawm no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus saib nws yuav xaus tau zoo li cas. Thiab tom qab peb mloog tag lawm, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob li zaj dab neeg ntawm no, kuv kuj tau los ntawm ib tug yawm txiv, nws muaj lub npe hu tias yawm txiv Xyooj Tuam no. Nws kuj tau qhia rau kuv hais tias nyob li puag thaum ub ntawd uas peb cov Hmoob tseem nyob tsawg tsawg ua zej ua zos rau puag pem tej roob tej hav, uas ib leeg yeej tsis pom txog ib leeg lub zos li. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos Tsua Dawb, nyob rau yav toj siab ntawm teb chaws Nplog no lawm, kuj muaj ib niam txiv uas nyob rau hauv lub zos Tsua Dawb no. Tus txiv ces tseem muaj lub npe hu tias Vaj Tuam no. Vaj Tuam thiab niam Vaj Tuam nkawd kuj ua neej tau los li 15 16 xyoo mus rau li 20 xyoo ntawd lawm. Tab sis nkawd kuj tsis muaj me tub me nyuam coob ib yam li luag tej lwm leej lwm tus. Nkawd tsuas yog yug tau ib tug tub xwb. Ces txij li ntawd los, txawm nkawd yuav nrhiav neeb nrhiav tshuaj, nrhiav neeb nrhiav yaig los, nkawd kuj tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Yog li ntawd, txawm nkawd yug tau ib tug tub no xwb los nkawd kuj hlub hlub nkawd tus me tub no kawg kiag li. Nkawd thiaj tau muab tis lub npe hu hais tias me tub Nuj Keeb no. Tus tub Nuj Keeb no nws kuj loj hlob los tau zoo. Niam thiab txiv los yeej tsis tau nrhiav ib thaj neeb tso ib tug yaig li thiab. Tus me tub Nuj Keeb no nws kuj loj hlob tau los yog ib tug hluas Hmoob uas loj siab ntshua thiab, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua zoo nraug pes tsawg, thiab nws kuj yog ib tug neeg uas tsis tshua kheev tham lus rau tej phooj ywg. Yog leej twg hais li cas rau nws ces nws tsuas teb li ntawd rov qab, thiab nws xav tau dab tsi ces nws kuj hais tsuag tsuag li qhov nws xav tau xwb, ces nws kuj tsis hais lus ntxiv lawm. Twb vim yog hais tias tub Nuj Keeb nws yog ib tug neeg uas tsis tshua tham lus, thiaj ua rau nws tsis tshua muaj phooj ywg thiab nws kuj nyiam nyob ib leeg ntsiag to xwb. Yog li ntawd lub sij hawm twb dhau mus txog rau thaum uas nws muaj 16 mus rau 17 xyoo ntawd, nws kuj pom tau hais tias ua cas tej phooj tej ywg nws kuj muaj phooj muaj ywg sib yaum mus ua si, thiab tej phooj tej ywg kuj muaj hluas nkauj uas txog lub tsiab peb caug, ces lawv kuj sib coj mus ua si hauv pob nkaum toj nkaum nruas. Tab sis ua cas yus ho yug los nyob ib leeg ntsiag to li no, ua cas yus kho siab ua luaj. Twb vim yog li no thiaj ua rau tus tub Nuj Keeb no nws kho siab tas zog. Txhua txhua hnub uas nws mus liaj mus teb los yog kiag mus ib txoj kev twg, ces nws yeej seev yees txhua txoj me kev kho siab xwb. Yog li ntawd, nyob rau txhua txhua hnub thaum uas nws mus teb, mus txog pem saum lub roob Tsua Dawb saud, mas txoj kev uas mus rau daim teb ces yuav tau nce lub roob Tsua Dawb ntawd mus txog rau pem saum laj roob ces mam ntxeev rau sab tom daim teb lawm. Thaum uas nyob rau saum lub roob tsua dawb saud uas saib ntawm rau puag nram nws lub zos no, ces kuj yog hais tias kuj kho siab tas zog. Txhua txhua hnub uas thaum nws mus txog rau ntawd, ces nws kuj tau xav hais tias ua cas tej roob tej hav no, tej nroj tej tsuag no, es ua cas nws yuav nyob muaj khub, ua cas tus neeg zoo li yus no, nws yuav nyob ib leeg kho siab ua luaj no ne? Txhua txhua hnub thaum nws mus txog rau saum lub roob no, ces nws yeej tau xav li no tas li. Ces nyob rau tom qab no ntawd ces txawm muaj ib xyoo no, mas xyoo no ces kuj yog ib xyoo uas muaj ntuj nag tas zog. Yeej yog hais tias muaj ntuj nag txhua txhua lub xyoo uas dhau los lawm. Ces nyob rau xyoo no thaum uas lub niag 8 hli 9 hli ntawd no na, mas kuj tau muaj ntuj los nag tau xya hnub xya hmo, cas uas loj kawg kiag li. Ces thaum lub ntuj los nag li no ua rau kwv tij neej tsa Hmoob kuj tsis tau tuaj mus ua liaj ua teb, ces lawv kuj nyob rau hauv tsev xwb. Thaum uas lub ntuj los nag tau xya hnub xya hmo no, ces kuj ua rau tej dej rau tej kwj ha loj loj tas zog. Ces txawm muaj ib hmo, ces lawv tus tswv zos uas nyob rau hauv lub zos Tsua Dawb no thiaj tau ua ib zaj npau suav hais tias muaj ib tug kwv tij uas nws hnav ib ce khaub ncaws dawb paug thiab cov khuj txiv ces yeej dawb paug xwb, tau los hais rau nws hais tias, Ob, koj puas yog tus tswv zos nyob rau hauv lub zos no? Ces tus tswv zos kuj teb tias, Kuv yog los mas, koj muaj dab tsi os kwv tij? Ces tus kwv tij zaj no thiaj tau hais tias, Ob, kwv tij, twb nyob rau puag nram lub zos nraud na, tab sis hais txog peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus tej ntawd no ces kuj txawm mus los nyuaj nyuaj tas zog. Es ua li peb yuav los thov nrog nej nyob ntawm nej lub zos no, koj puas kam? Yog koj kam no ces peb yuav los nrog nyob ntawm nej lub zos no. Ces hais no tag rau tus tswv zos ces tus tswv zos kuj tau teb tias, Ua li tau mas, ntiaj teb tej no los kuj tseem sov ntau thiab ces los sawv daws nyob es los nyob ua kwv ua tij ua phooj ua ywg sib hlub sib pab li yav tom ntej xwb. Ces tus kwv tij no thiaj tau hais rau tus tswv zos hais tias, Ob, yog hais tias koj kam no ces peb yuav los nyob puag pem lub qaum roob pem es ob peb hnub ces nej tuaj puag pem lub qaum roob pem ces yeej pom peb lub tsev xwb mas. Yog li ntawd tus tswv zos no ua npau suav li no ces nws txawm tsim los lawm. Tom qab thaum lub ntuj los nag tau xya hnub xya hmo ntawd tu, ces lub ntuj kuj kaj, niam txiv kwv tij neej tsa kuj tawm tuaj mus ua noj ua haus nplawg ntias. Thaum uas lawv tuaj mus txog rau puag pem lub roob tsua dawb ntawd, uas txoj kev uas mus rau sab tom lub roob tsua dawb ntawd sab tod na, ces txawm nkag ib kis tsua ntawm lub roob tsua dawb ntawd ces mam nce ntawd mus rau saud, ces tawm plaws rau saum lub tiaj. Ces ua cas thaum lawv tuaj tawm plaws rau ntawm lub tiaj ntawd no, ua cas ho teev tau nyuj pas dej loj loj tas zog nyob rau sab pem qaum kev ntawm lub qaum tsua ntawd. Ces kuj tshuav uas lawv txoj kev ntawd lawm xwb uas yog hais tias dej tsis nyab. Cov dej ces kuj hais tias plis zog ntawm txoj kev rau hauv lawm. Ces nyob li lub pas dej no ces ntshe yog muaj zaj los nyob rau hauv na, es thiaj teev tau tib lub pas loj tag npaum li no. Thaum uas lawv tuaj mus pom li no tag ces sawv daws kuj tsis tau luag li. Sawv daws kuj tau tham ces kuj mus txog rau tus tswv zos. Tus tswv zos thiaj tau tham txog nws zaj npau suav uas nws ua npau suav ntawd rau sawv daws tau mloog. Ces lawv thiaj paub hais tias tej zaum muaj tim tswv muaj zaj tej los nyob rau hauv lub pas hauv lawm, es tej me tub me nyuam los yuav tau nthe rau thiab txhob pub mus txhoj puab rau ntawm lub pas ntawd, es thiaj tsis ua rau muaj teeb meem rau lawv lub zos. Ces nyob rau ob peb hnub ntawd no ces tub Nuj Keeb thiab nrog rau nws niam thiab nws txiv, lawv kuj tau tuaj mus dob lawv cov nroj nplej uas yog hais tias nyob rau ntawm lub roob ntawm tsua dawb no ntxeev ntawd rau sab tod. Ces mas taug txoj kev tav tav ntawd rau puag tim lawv daim teb lawm xwb. Tau peb hnub ntawd ces lawv kuj tuaj mus ua teb tau peb hnub ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuj txawm muaj ib hnub no na. Hnub ntawd ces tub Nuj Keeb lawv mus ua teb nyob txog rau yav yuav tsaus ntuj ntawd no ces lawv kuj dob lawv cov nroj nplej yuav tag tsis tag, tshuav me ntsis ces tub Nuj Keeb niam thiab txiv kuj hais rau tub Nuj Keeb tias, Me tub, tshuav me me no dob tsis tau tas thiab ces cia koj mus ua ntej mus ua hmo tos koj txiv wb, es wb dob me ntsis ces tag ces wb mam li lawv qab los. Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd ces tub Nuj Keeb tseem tau los ua ntej. Thaum nws los ua ntej no ces nws los txog rau puag tim lub roob tsua dawb tim no. Ces nws los txog ntawm lub pas dej ua cas txawm pom ob tug ntses no na. Lub pas dej ntawd mas nyuam qhuav teev xwb ua cas ho muaj ob tug ntses loj ua luaj li. Pom ob tug ntses pam xoom mas loj loj luaj nkaus plab hlaub ncig yeev ntawm lub pas dej ntawd nram qhov ntiav zog. Ces yeej pom hais tias yog ob tug ntses loj kawg nkaus li. Nws kuj tau khaws pob zeb txawb txawb mus rau, ces nws hais tias, Ua cas neb nim nyob muaj khub es zoo nkaus li neb nim nyob kaj siab lug, cas kuv yuav nyob ib leeg tau kho siab ua luaj no. Lub ntuj no, thaum twg es koj mam li xa tus neeg uas nws pom txog tus neeg zoo li kuv los nrog kuv nyob? Yog li no nws hais li no rau ob niag ntses tag ces nws txawm los tsev lawm. Nws kuj los ua tau hmo tos niam thiab txiv. Thaum niam thiab txiv los txog ces kuj rau hmo rau lawv noj. Thaum lawv noj hmo tag ces nws kuj npaj nyias mus pw. Nyob rau hmo no ces tub Nuj Keeb nws kuj tau ua ib tug npau suav hais tias ua cas nws kuj rov qab taug txoj kev ntawm lawv txoj kev ntawd mus pem lawv daim teb no. Ua cas nws mus txog rau ntawm lub pas dej ntawd ces txawm pom ib tug hluas nkauj uas hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, ntoo lub hau phuam liab liab nyob rau ntawm ntug dej ntawd tos. Thaum tub Nuj Keeb nyob nram no ntsia mus, ces nws kuj tsis tig tuaj saib tub Nuj Keeb li, nws kuj tig rau sab tod lawm. Thaum uas tub Nuj Keeb mus txog ze ze rau ntawd, ces nws kuj tig kiag los ntawm tub Nuj Keeb. Thaum ntawd tub Nuj Keeb ntsia mus rau, ua cas yuav yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj ua luaj li. Thaum no tub Nuj Keeb thiaj nug tias, Nyob zoo tus muam, koj yog leej twg thiab koj nyob qhov twg tuaj? Ua cas koj tuaj nyob ntawm no? Thaum no tus hluas nkauj zaj no Ces thiaj tau teb rau tub Nuj Keeb tias, Nyob zoo tus nus, twb yog nag hmo koj los ntawm no, kuv tuaj pub qaib ntawm no los koj sawv sawv txog txoj me kev kho siab, lub me neej lwj siab nyob ib leeg ntsiag to. Es kuv thiaj xav hais tias kuv yuav tuaj nrog koj nyob ua phooj ywg nrog koj, seb koj ho puas muaj txoj kev kaj siab no. Yog li no tus hluas nkauj no teb li no, ces tub Nuj Keeb kuj nug hais tias, Es yog li ntawd koj lub npe hu li cas no? Thaum no tus hluas nkauj zaj no kuj teb tias, Kuv lub npe hu ua Nkauj Kiab no, peb yog xeem Lauj. Thaum tus nkauj zaj no teb li no tag ces nws thiaj li ua txuj nug hais tias, Yog li ntawd tus nus koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi na? Thaum no tub Nuj Keeb nws kuj tau teb tias, Kuv lub npe ces hu ua Tub Nuj Keeb no, peb kuj yog xeem Yaj li ntawd. Es tus muam, koj hais tias nej nyob rau ntawm no, es nej lub tsev ho nyob rau qhov twg no? Thaum Tub Nuj Keeb nug li no ces tus hluas nkauj zaj no thiaj tau teb hais tias, Peb lub tsev ces nyob rau ntawm lub roob no puag tod lawm. Yog muaj sij hawm no kuv mam li coj koj mus saib peb lub tsev. Thaum uas nkawd sib sib tham li no ces Tub Nuj Keeb nws kuj tau tsim rov qab los, ces twb yog 4 moos yav kaj ntug ntawd lawm. Ces nws kuj sawv los ua tshais rau niam thiab txiv lawv noj. Nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj txawm mus pab lawv ib tug txiv ntxawm mus nrob lawv cov roj nplej no na. Mas hnub ntawd ces lawv kuj txawm mus nrob roj nplej, lawv kuj mus coob txog li 10 tawm leej. Hnub ntawd lawv nrob ib hnub, ces twb yog hais tias yuav luag tag daim teb uas lawv mus nrob ntawd. Ces hnub ntawd tsaus ntuj rov qab los tsev. Hmo tom qab no nws rov qab pw los, rov qab pom tus hluas nkauj ntawd rov qab los nrog nws tham lus dua. Hmo no nkawd kuj sib tham txog txoj me kev rov qab nyob zoo, hais txog txhua yam hais tias thaum pib yog vim li cas ua cas Tub Nuj Keeb nws ho nyob ib leeg thiab kho siab ua luaj. Thaum tus hluas nkauj no los nrog Tub Nuj Keeb tham tham li no, ces txawm ua rau Tub Nuj Keeb nws tsis nco qab ntshai txog tus hluas nkauj no li lawm. Ces thaum nws tsim los nws kuj zoo siab tas zog, thiab nyob rau hnub ntawd ces thaum yav tav su ntawd no na, nws kuj tau zoo siab tas zog ces nws kuj hais tias cia nws mus saib rau puag pem lub pas dej ntawd es seb tus hluas nkauj no ho puas muaj tiag. Hnub ntawd ces nws niam thiab nws txiv tseem nyob hauv tsev, hnub ntawd ces thaum tav su ntawd no ces nws kuj tau nce mus rau puag saum lub roob tsua saud. Thaum mus txog saud ces kuj tsis pom dab tsi li, kuj pom tib lub pas dej loj loj ntsuab xiab txeev yees, cua tuaj ces laim txias xwb. Thaum mus txog ntawd ces kuj tsis pom dab tsi ces nws kuj zaum ntawm ib lub pob zeb tig rov qab ntsia rau puag nram lawv lub zos lawm. Thaum nws zaum zaum ntawd ib pliag ua cas pom dej ntas ntas, ces txawm pom ib tug ntses loj loj no na. Tus ntses ntawd ces txawm tawm tuaj ntawm qhov ntias ntias ntawd, ces nws kuj txawm ua luam dej rau pem rau nrad. Ces ncig ncig ntawd txog ces nws kuj rov qab ploj rau puag tom qhov ntxhov tod lawm. Thaum no tub Nuj Keeb saib saib no tag ces nws kuj rov qab tig mus saib rau puag nram lawv lub zos. Ces nws kuj hais txog txoj me kev kho siab, lub me neej lwj siab nyob ib leeg ntsiag to, tsis muaj phooj ywg. Ces nyob rau thaum ntawd nws kuj tsis nco qab ceev faj txog tias tsam muaj tej yam dab tsi. Thaum uas nws saib saib rau nram lub zos, ces kuj hnov tej tus cua txias zias sab pem lub pas dej tuaj dhau plaws. Ces nws kuj tig kiag rov qab los mus saib rau ntawm lub pas dej ntawd, ua cas pom ib tug hluas nkauj uas thoob nkaus li tus hluas nkauj uas niaj hmo los ua npau suav rau nws, txawm los sawv kiag ntawm ib lub pob zeb uas nyob ze rau ntawm nws ntawd, sab tom nws dab qaum ntawd. Ces nws kuj tig kiag mus saib ua cas yog tus hluas nkauj uas niaj hmo los ua npau suav ntawd rau nws ntawd tiag. Ces tub Nuj Keeb thiaj tau tig mus rau tom tus hluas nkauj ntawd, thiaj tau nug tus hluas nkauj ntawd hais tias, Nyob zoo tus muam, zoo li kuv twb pom koj dua los lawm ne. Ces tus hluas nkauj zaj no thiaj tau teb hais tias, Yog los mas, wb twb tau sib ntsib sib pom dua lawm. Yog li es koj puas nco qab kuv lawm na? Yog li ntawd tub Nuj Keeb xav tsis tag li, nws thiaj tau hais tias, Kuv xav hais tias ntshe yog ua npau suav xwb, es nws txawm yog tiag tiag ntag los? Yog li ntawd tus hluas nkauj zaj no thiaj tau teb hais tias, Yog tiag los mas, kuv twb tau los nrog koj nyob tau ob hmo lawm ne, koj tsis nco qab lawm los? Yog li ntawd nyob rau hnub ntawd ces tub Nuj Keeb thiab tus hluas nkauj zaj no nkawd kuj tau nyob ua ke rau puag saum lub roob tsua no, tham txog txoj me kev nkauj kev nraug thiab lub neej nce pem suab hais tias, Koj los yuav hlub kuv ib leeg thiab kuv los yuav hlub koj ib leeg mus kom tag tiam no. Hnub ntawd nkawd nyob nyob ib hnub yuav tsaus ntuj ces tub Nuj Keeb kuj tau hais tias, Nyob ib tsam nej lub tsev nyob deb deb thiab ces koj mus tsev es ntshe kuv yuav tau rov qab mus tsev thiab, ib tsam kuv niam kuv txiv nkawd ho los tos kuv lawm. Yog li ntawd tus hluas nkauj zaj no kuj tau hais tias, Koj kav tsij mus tsev, ib chim yuav tsaus ntuj ntawd es kuv mam rov qab tuaj cuag koj dua nawb. Tub Nuj Keeb kuj tsis nkag siab hais tias yog vim li cas tus hluas nkauj no ho tuaj cuag tau tub Nuj Keeb nyob rau hauv rab ntub npau suav thiab. Yog li ntawd lub sij hawm twb dhau los mus li ib lub hlis tom qab no, ces tub Nuj Keeb twb coj txawv txawv uas yog hais tias tsis zoo li tus neeg qub lawm. Nws txawm dhau los yog ib tug neeg uas txawj txawj tham lus thiab hais lo twg los kuj yog yam lo ntawd. Ces niam thiab txiv los kuj tsis nkag siab hais tias ua cas tus tub no ho yuav pauv mus deb ua luaj li lawm. Ces nyob rau txhua txhua hmo thaum yuav tsaus ntuj ntawd, ces tus tub Nuj Keeb no nws yeej tau tawm hauv tsev mus lawm. Nws hais tias nws mus tham hluas nkauj no, tab sis niam thiab txiv kuj tsis paub hais tias yog nws mus tham leej twg tus ntxhais. Yog li ntawd lub sij hawm nws twb dhau los tau li ob lub hlis tom qab no, ces tus hluas nkauj zaj no txawm los nrog tub Nuj Keeb nyob hauv tsev tham lus hauv tsev lawm no na. Ces nyob rau yav hmo ntuj ntawd, Niam thiab txiv kuj hnov nws tham tham lus plig plig plos tom txaj tuaj. Ces niam thiab txiv kuj nug hais tias, Yog ua li cas es tus tub ho hais lus ib leeg li ntawd? Yog li ntawd thaum no tus tub no yeej tsis tshua nco qab heev lawm, nws thiaj hais tias, Niam thiab txiv, twb yog kuv nrog kuv tus hluas nkauj nyob na. Me no thaum no niam thiab txiv paub li no, ces nyob rau yav sawv ntxov ntawd, niam thiab txiv txhawj txhawj ces niam thiab txiv thiaj tau mus kom ib tug saub uas nyob rau lawv lub zos ntawd saib na. Thaum uas tus saub ntawd saib saib tag, ces nws thiaj tau hais tias, Ob, neb tus tub no mas poob rau qhov tsis zoo lawm. Nws kho kho siab ces nws mus seev seev, ces ntshe nws seev tau nkauj dab nkauj zaj lawm. Mas neb yuav tau mob siab na, yog neb tsis mob siab no ces luag twb hais tias luag yuav los coj sai lawm no mas neb yuav tsum tau rau saib kho neb tus tub no tiag tiag mas thiaj yuav tau na. Yog neb tsis mob siab, thaum kawg yog tseem yuav zoo li cas. Ces dhau li ntawd los tau peb hnub tom qab ntawd xwb, leej niam leej txiv kuj txawm nrhiav tau ib tug txiv neeb uas yog hais tias yeej txawj neeb tas zog tuaj ua neeb quas tus nkauj zaj no. Thaum no ces tus tub Nuj Keeb no nws yeej vwm thiab yeej npab lawm. Nws kuj mus zaum rau ntawm tej hauv paus tsawb tej hauv paus ntoo tej tham lus ib leeg nyob rau ntawm tej li. Ces niam thiab txiv nug los nws hais tias nws nrog nws tus hluas nkauj nyob ua si xwb no ces thaum no niam thiab txiv thiaj mob siab kom tus txiv neeb no ua neeb mus seb yog vim li cas. Mas thaum tus txiv neeb ua neeb no mas yeej npaj tau ib tug tshis thiab ib co kauj toog, kauj toog pab uas yog muab cov tooj liab ntawd coj los ntaus ua no. Thaum no ces lawv yeej muab tej saw qeeb tej kauj toog pab coj los rau tus tub Nuj Keeb no coj tas li. Thaum uas tus txiv neeb no ua neeb no ces lawv tua ib tug tshis no, ces ua neeb mus quas tus nkauj zaj no no. Mas thaum tus txiv neeb ua neeb no ces nws kuj hais ib co niag lus txawv txawv. Thaum nws hais lus ntawd ces tus tub Nuj Keeb no kuj tau quaj quaj hais tias, Nej muab kuv tus hluas nkauj cais ntawm kuv mus lawm, nws quaj quaj heev li, thov nej es nej txhob ua li nej. Tam no ces kuv tus hluas nkauj nws mus du deb ntawm kuv lawm. Thaum tus txiv neeb ua neeb ris los, ces nws kuj tau hais tias nws twb muab quas rau lawm, tej zaum tsis ntshai lawm thiab, tab sis yuav tsum tau caiv li ntawm xya hnub tsis pub tus tub Nuj Keeb no tawm sab nraum zoov li. Yuav tsum caiv kom dhau li xya hnub no mas thiaj li yuav tau. Li no dhau li ntawd los ces tus tub Nuj Keeb no kuj txawm rov qab zoo los lawm. Thaum nws zoo los ces kuj rau nws haj yam kho siab. Ces tom qab no kuj tsis paub hais tias xyov nws yuav poj niam lawm los tsis tau. Ces zaj ntawm no kuv kuj muab nws tham los xaus li no xwb.